Sistema Michoacano de Radio y Televisión presenta. Flavio Meneses, músico entre músicos, inmerso en la práctica diaria de la guitarra para tener el pulso técnico en los dedos. La docencia musical lo absorbe y le retribuye en satisfacción por compartir sus conocimientos. En su cotidiano, cultiva el hábito de las caminatas diarias, pretexto para colocarse los audífonos y escuchar un disco nuevo. Le gusta el vino tinto seco y el mezcal de Guerrero y de Oaxaca. Es entusiasta de la comida callejera, de los sabores de la calle y las costumbres populares. Incluso para no tener que lavar los trastes en casa. Viajar es lo suyo, pero considera que antes debe ganárselo en los escenarios. Hoy, aquí, alrededor de la fogata, converso con Flavio Meneses. Yo soy Yasmín David. Hemos visto y escuchado ya un poco de nuestro invitado de hoy, este artista colimense que en realidad pues tiene muchos años viviendo en Morelia y lo hemos adoptado como michoacano. Flavio Meneses, guitarrista, compositor, arreglista, requintista y hoy una de las piezas fundamentales en la alineación de la cantante mexicana Eugenia León. ¿Cómo estás, Flavio? Bienvenido. Muy bien, gracias, Yasmín. Un gusto siempre estar aquí contigo. Gracias por la invitación. Bueno, y viene prácticamente aterrizando, ha tenido una gira muy extenuante, pero también muy especial porque has acompañado a tres grandes cantantes de México y esto tiene que ver con el desarrollo que tú has tenido como músico solista, como compositor y también te ha permitido aportar arreglos a la música que están haciendo estas mujeres. Sí. Bueno, pues tuvimos la fortuna de estar participando en la Expo Dubai, sí, que bueno, es una expo mundial que se realiza desde hace ya varios años ahí. Y tengo entendido que, no sé si es como cada 10 años cambia de sede, pero es la misma expo que en su momento se hizo, por ejemplo, en París, y mientras se inauguró la Torre Eiffel, etcétera, ¿no? Entonces, bueno, pues fue la verdad muy gratificante poder ir ahí como parte de este equipo de producción representando a México. Bueno, pues para llegar a este momento han pasado bastantes años de estudio y siguen, por supuesto, pero ¿cómo llegas de Colima? ¿Cómo te arraigas en Michoacán? Pues bueno, yo lo he platicado antes, tuve un momento como de mucha incertidumbre en mi vida porque no tenía claro qué quería hacer, ¿no? O más bien lo tenía claro, pero no encontraba un camino porque pues yo no vengo de familia de músicos ni de artistas, ¿no? Entonces, pues tuve que ir descubriendo así sobre la marcha y un poco al tanteo y al azar para dónde caminar. Entonces, pues yo recuerdo que salí de la prepa y entré a estudiar diseño y pues como que me gustaba, ¿no? Siempre estuve relacionado con las artes, sobre todo me llamaba la atención las artes visuales y pues entré a estudiar diseño, pero a la mitad de la carrera yo ya estaba como un poco preocupado porque no me sentía satisfecho y dije, bueno, me voy a graduar y pues no sé si voy a dedicar mi vida a algo que me gusta. Y a la par, en ese entonces yo ya estaba tocando, ¿sí? Obviamente, pues aprendiendo empíricamente y tratando de conocer el instrumento, hasta que finalmente, bueno, me di cuenta que los años se iban y tenía que tomar una decisión ya, ¿no? O sea, y ahí con mucho miedo y demás, pues le comenté a mis papás que yo quería estudiar música, ¿no? Entonces, pues sí, como que no les gustó mucho la idea, pero tampoco me lo impidieron, ¿no? O sea, ya era como una edad en la que dijeron, ok, pues tú quieres eso, pues va, ¿no? Pero pues asume las consecuencias, ¿no? Y pues me vine para acá, al conservatorio, entré a estudiar ahí y bueno, así fue como comencé ya, digamos, ese proceso en el que me comencé a convertir en un músico profesional. Esa parte es, creo que, recurrente y también es difícil asumir cuando se cree pues, que el músico es alguien que podría ser un hobby, la música, ¿no? Habría que estudiar algo formal, algo profesional y creo que ese ha sido
pues un razonamiento erróneo, errático, no solo en México, aunque sí creo que Europa tiene un poquito más un pensamiento para impulsar a los jóvenes, a los niños a estudiar. En el caso de México, pues se cree eso. Y tú hablas de edad, pero sigues siendo muy joven. ¿A qué edad llegaste a Morelia? Pues yo tenía como unos 20 años, más o menos, sí, algo así. 20 años, sí. Y bueno, ¿por qué decidiste quedarte en Morelia? Además, ahora que hablábamos de Eugenia León, esta segunda vuelta tiene que ver con una experiencia que tú ya habías tenido hace algún tiempo. Claro, sí, pues, no sé, a mí me gusta el aire provinciano y creo que aquí se vive muy bien, se vive muy tranquilo. De hecho, estoy ahora por sacar un nuevo disco y ya decidí que se va a llamar así, ¿no? Se va a llamar Provinciano porque es parte de mi identidad, ¿sí? La verdad, me gusta Morelia porque estoy cerca de Ciudad de México, estoy cerca de Guadalajara, de Querétaro, donde también trabajo, pero pues conservo como esa tranquilidad. No sé, aquí me siento como en casa, la verdad. Flavio, y hablando de la música que te sedujo después de las artes plásticas, pero bueno, decidiste dedicarte al jazz, también has compartido este quehacer con otras músicas. Un poco platicábamos hace algún tiempo con un amigo músico, ¿por qué los medios incluso romantizamos a los artistas en el sentido de que esta pandemia también ha hecho visible que es una de las ramas de las áreas más golpeadas, ¿no? Cuando decimos, es que es bonita, es muy divertida, te vemos en tu viaje a Dubái con Eugenia León y uno cree que todo es miel sobre hojuelas y no, detrás hay muchas horas de estudio, sacrificio, dudas, ¿no? Totalmente, sí, totalmente. Yo creo que al primer obstáculo al que nos enfrentamos, quienes nos dedicamos a esto, pues, y vivimos de eso, y es que ejercemos una profesión en donde hacemos algo que miles de personas hacen por gusto. Y también, como que, no sé si es algo de Occidente, pero vivimos con la creencia de que la vida se tiene que sufrir, ¿sí? Y el trabajo implica sufrimiento. Y no digo que todo sea miel sobre hojuelas. Claro que sí, trabajar en el arte es complicado, ¿no? En primer lugar, porque vives en la incertidumbre día a día, ¿no? O sea, no tienes un ingreso fijo, no tienes una jubilación, etcétera, ¿no? Pero hay muchos otros como beneficios y satisfacciones. Entonces, pues creo que va por ahí también, ¿no? Como, no sé, el artista se refleja como, no sé, tan feliz y tan pleno y tan completo mientras hace su trabajo. Probablemente para muchas personas esa idea resulta incongruente, ¿no? Que no puede ser así, ¿no? ¿Y por qué el jazz? ¿Por dónde va el jazz, esa decisión? Bueno, el jazz es algo interesante y eso lo he descubierto ahora que me he dedicado también a lo académico, ¿no? Porque he investigado mucho y pues es curioso porque hablar de jazz es hablar de algo intangible, ¿sí? Y yo siempre le digo a mis alumnos, bueno, cuando me dices algo de jazz, ¿de cuál jazz, no? Porque el jazz que existía hace 100 años no tiene nada que ver con el que existía hace 80 o hace 60 o hace 40 o hace 20 u hoy, ¿sí? Y la verdad es que desde hace por lo menos unos 50 años más o menos, el jazz cambió y dejó de ser una música popular de una comunidad específica en cierta zona geográfica, por decir algo, Estados Unidos, para convertirse en una manera de abordar cualquier música en el mundo. Incluso se sistematizó como un sistema pedagógico para ejercer la música contemporánea, ¿sí? Sobre todo popular contemporánea, ¿sí? Entonces es por eso que los músicos en Argentina que tocan tango, o en México que tocan son, o en Cuba que tocan pues, todos los ritmos afrocaribeños, estudian jazz, ¿sí? Y no necesariamente porque van a tocar esos ritmos que se generaron en Nueva Orleans en 1920 o en Nueva York en 1940, ¿no? Que eran manifestaciones específicas de una música tradicional y popular, sino que ahora ya es una sistematización moderna de la enseñanza, ajena al sistema eurocentrista, por ejemplo. Sí, sin embargo, bueno, pues tenemos ejemplos muy claros a través de agrupaciones, de repertorios, de exponentes, y ahora creo que de una institución como Yasup en Jalapa, de que
es importante incorporar la identidad de dónde venimos y cómo podemos abordar o cómo se puede abordar. Yo lo hablo, digamos, desde el punto de vista como melómana, ¿no? Pero ustedes, compositores, intérpretes, ¿cómo abrevan, no? ¿De dónde abrevan? ¿Qué les está dando México para hacer jazz? Pues es que justo ahí está la respuesta, porque hay una falsa idea de que para tocar jazz tienes que sumergirte en la tradición y no salir de ella. Y la realidad es que sí, si uno quiere hablar el lenguaje, porque es un lenguaje que está vivo y como todo lenguaje cambia y se transforma, uno tiene que ir a la raíz y entender de dónde viene, cómo se construyó. Pero la realidad es que, pensando en genios como Miles Davis, uno se da cuenta que la verdadera esencia del jazz es descubrir tu voz, ¿sí? Más allá de lo que alguien dijo hace 80 años y más que dedicar tu vida a imitarlo, ¿sí? En realidad, la verdadera esencia está en descubrir eso que tú tienes que decir que nadie más en el mundo puede decir. Esa unicidad. Sí, incluso hoy en día es complejo porque hay muchas personas que han convertido el jazz como en un sistema clásico. Por ejemplo, puedo hablar de Wynton Marsalis con su Lincoln Jazz Orchestra, en donde se dedican específicamente a estudiar periodos, ¿no? Y dan un concierto y dicen, hoy vamos a tocar como lo hizo Dizzy Gillespie en 1947, cuando tocaba en el ensamble. Y ya lo estudian como se estudian los conservatorios abajo a Mozart, ¿no? Es la verdad. Pero es curioso, digo, yo lo entiendo porque ellos forman parte de esa tradición y de esa comunidad afroamericana. Pero uno como ciudadano del mundo, en realidad creo que tiene que entender que nuestra verdadera misión es encontrar nuestra identidad, ¿sí? Y eso a mí me lo dijo un maestro una vez en Nueva York. Me dijo, es que tú nunca vas a tocar jazz como tal porque no vives aquí. Dice, y esa identidad se respira aquí. Dice, tú vives allá en un lugar donde comes otras cosas y sales a la calle y escuchas otras cosas y la cultura es otra y se habla otro idioma. Entonces, tú allá tienes una identidad personal y particular. Dice, y tu trabajo es descubrirla, descubrir cuál es. Y vas a usar esta música como un vehículo, nada más. Pero no vas a imitar el discurso. Tienes que descubrir tu propio discurso. Y ahí fue como que, pum, me cayó el 20. Me dije, sí, eso es. Encontrando la voz de Flavio. Vamos a brindar un poquito en esta fogata. Salud. Salud. Porque a Flavio pues también le gusta el mezcal, ¿no? Claro. Y este mezcal que hoy la producción nos ha ofrecido pues está muy rico. Sí, muy, muy bueno, ¿eh? Salud. Bueno, pues hablando de ese tiempo que viviste en Nueva York, estuviste por allá un tiempo, ¿no? Sí. Pues tuve la fortuna de que mi hermano, tengo un hermano gemelo, él estuvo estudiando allá y trabajando en una universidad. Entonces yo todos los veranos, durante varios años, me iba para allá. Sí, me quedaba algunos meses y pues obviamente aprovechaba para ir a tomar clases y demás. Es curioso que algunos jazzistas importantes de estos, pues con una larga trayectoria en México, pienso en el propio Héctor Infanzón que vivió allá, Alex Mercado, y que dijeron, sí, está muy bien, o se tiene esa idea de que la Gran Manzana es donde vamos a desarrollar nuestra voz, nuestro discurso, y regresaron precisamente a México, un país que ha tenido embates muy claros contra la cultura. Esta pandemia también ha dificultado, ¿no? Sin embargo, ha posibilitado, por otro lado, maneras de crear. Y en ese sentido, Flavio pues ha sacado un disco que, como ya decía, se llama Provinciano, en donde has echado mano de los mejores o algunos de los mejores jazzistas de México. Supongo que es un sueño lo que has hecho. Sí, totalmente. Y la verdad me siento conmovido y pues sumamente agradecido también por la generosidad que tuvieron ellos de compartir su talento y su música conmigo. Y bueno, además, sí, claro, ellos son algunos de los mejores definitivamente, porque digo, en México hay también muchísimos, hay una cantidad increíble de talento, pero yo también tenía muy claro qué era lo que quería, ¿no? Y supe que cada uno de ellos me iba a dar como eso que me iba a permitir lograr ese sonido que estaba imaginando. Claro. Bueno, vamos a hablar más adelante de quiénes se tratan y si se puede escuchar algo de esta producción. Tenemos que hacer la pausa. Estamos aquí al calor de la palabra y de conocer a estos personajes que son significativos en tanto distintos ámbitos, disciplinas en Michoacán. Flavio Meneses
nació en Colima, pero desde hace ya casi 2 décadas está desarrollando un trabajo como músico acompañante, como solista. Ahora se vincula con Querétaro como académico. Y bueno, Morelia finalmente ha sido un puerto a donde siempre regresas, ¿no? Claro, sí, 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 así es. Bueno, vamos a hacer la pausa. Recuerden que nos pueden seguir a través de las redes sociales, nos pueden ver en YouTube y en todas las plataformas. Esto es La Fogata, una producción de la Televisión Pública de Michoacán. Escuchamos un poco del disco Provinciano de Flavio Meneses, que es nuestro invitado de La Fogata y ya con guitarra en mano, porque pues es tu compañera inseparable la guitarra. Y hoy no podía faltar al calor de estas palabras, de esta conversación, de un rico mezcal y por supuesto el talento de Flavio Meneses, que la verdad es uno de los músicos más socorridos, no solo en Michoacán, sino en México. Y bueno, reiteramos que además de hacer una carrera como solista, como compositor, ha acompañado a muchas cantantes. Qué curioso, ¿no? Que sean las cantantes las que ponen el dedo sobre Flavio Meneses, ¿no? O sea, ¿qué habrá con las cantantes y la relación de tu instrumento? Claro, bueno, es curioso, ¿no? Y justo yo lo pienso, por ejemplo, académicamente también, ¿no? Porque yo noté, por ejemplo, cuando estudié en el conservatorio, que mucho del perfil como instrumentista, me refiero en las escuelas, siempre está enfocado a desarrollarte como solista, ¿sí? Pero la realidad, y sobre todo de algunos instrumentos, como la guitarra, por ejemplo, quizás el piano, es que en general vas a ser solicitado como acompañante, y eso es un oficio completamente distinto, ¿no? Que honestamente a mí me hacen sentir muy cómodo, ¿no? Por eso te comentaba así, cuando traje la guitarra dije, bueno, pues sería padre incluso hasta acompañar, o sea, una canción, porque a mí me encanta hacer eso, ¿no? Yo creo que uno tiene que encontrar su vocación y yo la he encontrado también por ahí. No me gusta ser solista, a lo mejor de repente tener un momento protagónico en la música, pero disfruto muchísimo ese oficio de acompañar y preocuparte por hacer sentir a la persona que está al frente cómoda, ¿sí? Esa es tu obligación, ¿no? O sea, en realidad lo que tú quieres o lo que tú esperas no importa, ¿no? Más bien tienes la obligación de darle al que está al frente lo que necesita para desempeñar su trabajo eficientemente. Y es una tremenda responsabilidad, la verdad.
Y tanto así que te has convertido en uno de los favoritos de Eugenia, ¿no? Ahí hemos visto conciertos donde te da tu protagonismo y ella también, ¿no? Como que le entra una energía porque hay unos riffs y el power que le pones a canciones que conocemos todos, que hemos cantado, pero pues no sé si te avientas ahorita algo. Yo recuerdo mucho ese disco de Las Simples Cosas, que nos regresa nuevamente, y hay un tema, precisamente ese, que significaba mucho para ti. Unos acordes nada más, Flavio. Híjole, bueno, te voy a ser honesto, la verdad es que, digo, no venía preparado y yo tengo así como un poco de mala memoria y generalmente cuando voy a tocar, no, digo, sí lo puedo hacer, ¿no? Pero cuando voy a tocar, siempre traigo mi música para leer y demás, pero ahora no la traigo, ¿no? Pero bueno. No lo necesitas. Puedo intentarlo, ¿no? A ver, o si quieres alguna otra pieza. Voy a hacer un intento. Espero no fracasar. No, a ver. Qué bonito. Gracias. Sí, la verdad es que la guitarra creo que es la compañía fiel de una fogata. Entonces no podíamos fallar, ¿no? Con eso. Claro. ¿Cómo te sientes transitando entre el jazz, la canción popular, las músicas que has tenido que abordar? Porque decíamos que si de por sí es difícil para el músico, para el jazzista creo que lo es todavía más difícil, ¿no? Sí, totalmente, ¿no? Pero bueno, es interesante porque, así como comentaba hace rato en ese como descubrimiento e investigación que he trabajado, pues es evidente que el jazz era una música popular, ¿sí? Que en un momento se academizó, ¿sí? Se hizo demasiado quizás abstracta y profunda, pero como música originaria era una manifestación popular, ¿sí? Incluso tradicional. Entonces, pues creo que en todas partes, por ejemplo, de América o de países bajo el influjo de la cultura occidental, esa tendencia está presente, ¿sí? Así. ¿Cómo le dirías tú a la gente que tiene pues como esa reticencia de decir, el jazz no la entiendo, es una música elitista? Y sin embargo encontramos muchos buenos ejemplos y casos y músicos que caminan que transitan como peces en el agua de una música a la otra. La música que quizás todos podemos bailar, cantar en una noche bohemia junto a una fogata, y creo que ya es hasta natural el paso para escuchar el jazz. ¿Qué le dirías tú a esa gente que está un poco negada a abrirle la puerta? Pues bueno, mira, yo hago incluso una analogía con la música, por ejemplo, con la literatura, ¿no? Al final, todo depende de qué tan profundo quiera ir uno, ¿no? Y al final no se le puede obligar a nadie, a lo mejor, a llegar a cierto punto, ¿no? No sé, a lo mejor, quizás digo, voy a pecar de honesto, a lo mejor es el mezcal, pero hay personas que se sienten muy cómodas leyendo a Paulo Coelho y no quieren pasar de ahí, ¿no? O sea, y está bien, ¿no? También, ¿quién soy yo como para cuestionar eso, ¿no? O sea, si eso los hace felices, está bien, ¿no? Pero la realidad es que creo que el jazz y muchas de las músicas que a lo mejor los medios masivos no promocionan o publicitan, pues en realidad son como un océano profundo y casi tirando a infinito, en el cual uno se puede sumergir y descubrir, pues igual, cuán profundo puede ser el ser humano, ¿sí? Así que pues ya todo depende de qué es lo que está buscando uno a través de la experiencia musical, por ejemplo, ¿no? Hablando de leer, también eres un buen lector.
A lo Pues- mejor el músico luego se clava más en leer sus partituras, la música que está haciendo, que va a interpretar, pero también te gusta la poesía, la ficción. Sí, claro, y honestamente es que, digo, ahora entiendo, ¿no? Porque cuando comencé a trabajar con Rocino Serrano, que es un tremendo músico al que admiro muchísimo, yo siempre, viajábamos mucho y yo siempre le hablaba de libros, oye, y tal autor, y así como que decía, ay, sí, dice, afortunadamente, me dice, yo de joven leí mucho, pero ahorita ya ni tiempo tengo, ¿no? Porque él la verdad es que es un súper workaholic, o sea, trabaja. Yo lo veía dormirse a las 3 de la mañana y despertar a las 6 de la mañana, seguir escribiendo y arreglos y demás, ¿no? Entonces, pues ahora que yo, aparte de tocar, estoy en el campo académico, la verdad es que no tengo ya tanto tiempo como quisiera para leer, además de que soy padre, ¿no? Entonces, es como mi mayor vocación ahora, ¿no? Dedicar el tiempo a mis niños. Lamento mucho no tener como el tiempo que quisiera para leer, pero cada que puedo ahí estoy, ¿no? Siempre comprando libros y ya sabes, todos tenemos como una deuda con esos libros que tienes ahí guardados, esperando a que en algún momento llegue ese espacio para comenzar, ¿no? Y que al final sí, lo más importante es leer la vida cotidiana, leer al otro, exacto. mirarnos, ¿no? Y creo que ahí es donde más aprendemos. Entonces, bueno, sí, los libros pues son una compañía, pero no hay nada mejor que leernos como seres humanos, ¿no? Y en la experiencia diaria. Así que vamos a seguir escudriñando, acercándonos a este gran personaje, Flavio Meneses, gran músico, invitado aquí en La Fogata. Qué emoción ver a Flavio Meneses en Dubái, es tan increíble, ¿no? Ahora hacer un poco de evocación de lo que viviste allí, creo que se fueron 15 días, ¿no? Sí, con, exacto. Con Estuvimos Eugenia haciendo León. varios conciertos allá durante 15 días y bueno, pues padrísimo, la verdad. Ahí en las dunas. ¿Y qué más hiciste? A ver, platícanos. ¿Qué te sedujo de Pues, esa cultura? Mira, la verdad yo iba con la idea de meterme en la cultura real, ¿no? Porque Dubái es una ciudad turística, Sí. honestamente, ¿no? Entonces, ya sabes, es también un poco, digo, es increíble toda la infraestructura que tienen y se nota pues la abundancia, ¿no? Económica. Pero también es una ciudad desarrollada para impactar al turismo, ¿no? Entonces todo es quizás a veces como una cultura un poco de aparador, ¿no? O sea, este asunto de los malls gigantescos. Y yo honestamente dije, en cuanto esté allá, yo me voy a ir a meter ahí a los barrios y así. Entonces cada que podía tener un ratito libre, yo agarraba el metro y me iba y me metía al centro y así como a los barrios Claro. pobres y demás. Que digo, no son tan pobres, pero digamos, te das cuenta como cuál es la realidad de las personas ahí o ese otro sector, por ejemplo, de la comunidad que sostiene a ese país, ¿no? La gente que trabaja, ¿no? Porque uno piensa en los árabes y pues sí, es una cultura bastante, ¿cuál era la palabra? Pues viven en la abundancia total, pero para mantener pues ese sistema requieren de un montón de mano de obra y demás, así que yo cada que podía iba a meterme ahí a conocer cómo vivían en la realidad. Sí.
Al inicio de esta fogata decíamos que te gusta viajar, como a todos yo creo, pero te gusta viajar a costa de la música. Claro. Y entre tantos países, ¿qué es lo que más te ha marcado como músico entre tus viajes, sí, como solistas y ahora pues con esta, digamos, yo le llamo un segundo aire a Eugenia León porque pues de ser la intérprete del canto nuevo y de compositores como Alejandro Marcial, como Pepe Lorza, con discos, la verdad, que son icónicos en su carrera. Bueno, ahora se ha convertido en una especie de rockstar, ¿no? Y le ha llegado a otros públicos. Claro. Y ahí también, bueno, ha echado mano de músicos jóvenes como tú, como Fernando Mendoza, con mucha experiencia como Rocino Serrano, e incluso Miguel Villicaña, que es Claro. otro músico michoacano, ¿no? Sí, sí, Entonces, sí. ¿qué de todo ello para ti es lo más importante o qué viaje te ha marcado como artista? Pues ha habido muchos, pero la verdad yo siento que yo siempre visualizo esto de los viajes como un camino de introspección también y de como autodescubrimiento, ¿no? Porque es como un trance extraño el ir y luego regresar a tu cotidianidad, ¿sí? Y de repente redescubrirte después de esa experiencia en tu mundo cotidiano, ¿no? Entonces yo lo veo siempre como una especie de crecimiento hacia adentro, ¿sí? Han sido grandes experiencias. ¿Cómo es Eugenia León como no solo como artista, sino como amiga o compañera de trabajo? De verdad es súper, súper generosa, la verdad. O sea, una gran persona, muy, muy sensible, ¿no? O sea, la verdad es que uno a veces cuando trabaja con cantantes o artistas pues de este tipo, va con la reserva, ¿no? De no cometer algún error o no ser impropio y demás. Pero no, ella la verdad es que siempre me ha tendido la mano como una gran amiga, de verdad, con mucho, mucho respeto y sobre todo mostrándome cuán sensible es, ¿no? Y cuán, pues como profundo puede ser este lenguaje de la música, en el cual a veces simplemente basta con empezar a sonar para encontrarte con otra persona. Bueno, yo recuerdo precisamente cuando te conocí en el conservatorio que obviamente tocabas la guitarra, pero ante una escasez de bajistas en Morelia, aprendiste a tocar el bajo y luego quisiste también aprender a tocar el requinto jarocho y hoy lo has incorporado de una manera casi natural con Claro. Eugenia León en sus Sí. conciertos. Sí, me encanta, la verdad. Y yo no lo sabía, ¿no? Porque, digo, todavía creo que estoy descubriendo muchas cosas como de mi camino y me falta, espero que me falta mucho todavía por descubrir. Pero a mí, la verdad, yo disfruto mucho ese asunto de ser como multiinstrumentista, ¿no? Y de repente pienso en grandes músicos a los que súper admiro, como Pedro Aznar, por ejemplo. Que, Sí, digo, claro. Pedro Aznar es maravilloso, un súper cantante. Pero, por ejemplo, cuando estuvo trabajando con Pat Metheny, él era el que tocaba todo, ¿no? Y de repente lo veías tocando guitarra, y luego lo veías tocando percusión, y luego lo veías tocando saxofón, y luego cantando. Y la verdad es que a mí esa faceta me encanta, ¿no? Entonces, cada que veo algún instrumento así como que me llama la atención, trato de adentrarme y profundizar lo más que pueda en él, ¿no? Es de repente como un arma de dos filos, ¿no? Porque luego dicen que el que mucho abarca, poco aprieta. Pero yo trato de hacerlo así como, no sé, a lo mejor no lo veo como un compromiso, sino simplemente como un asunto de entrega, ¿no? De abrir el corazón y dar lo que eres, ¿no? A través de un instrumento y ya. Y finalmente como que si logras esa conexión, no sé si es tu espíritu o tu alma, como que se conecta y empieza a cantar, ¿no? Así lo veo yo. Y además el aprender a tocar el requinto te vinculó un poco, ¿no? Con ciertas comunidades Totalmente. y músicas tradicionales de México. Totalmente, sí. Y recuerdo, tuve la fortuna y yo creo que tú le recuerdas muy bien, ¿no? De haber platicado mucho y aprendido y tomado clases con José Ángel Gutiérrez, que él tiene esta tesis, por ejemplo, de la influencia de la música árabe. Entre en la paréntesis, el música. integrante de Mono Blanco, ¿no? Sí. En sus- Y ahora su grupo familiar, ¿no? Al Sí. golpe de Guatimé. Pero bueno, tremendo músico de la familia de los Gutiérrez, ¿no? Gutiérrez. Que bueno, sabemos que en Veracruz todos los soneros se relacionan por familias, ¿no? Sí. Como los Vega, etcétera. Pero bueno,
tuve la fortuna de conocerlo y escucharlo hablar así como con tanta emoción de sus teorías sobre la música de Medio Oriente, ¿no? Y cómo finalmente esa tradición nos llegó a México. Y es curioso porque justo cuando venía en el avión de regreso yo venía hablando con un señor catalán, ¿no? Y él, pues, sabes cómo son los catalanes. Me cayó el 20, dije, bueno, es que a nosotros nos enseñan que nuestra cultura vino en buena medida de España, ¿no? Y así pensamos los españoles, pero si tú vas con un español, incluso los españoles no se reconocen como españoles, ¿no? Claro. O sea, son como muchas comunidades que incluso entre ellas a lo mejor no se llevan, ¿no? O sea, sí. Y está el País Vasco, y están los catalanes, y está Andalucía, y etcétera, ¿no? Los gallegos, Ajá, los sí. madrileños. Y bueno, lo interesante es que muchas de estas como comunidades o en su momento reinos en España tenían estas influencias, ¿no? Por ejemplo, de la música o de la cultura de Medio Oriente, ¿no? Y moros y judíos, etcétera, ¿no? Que es mucho de lo que se nutrió la cultura mexicana. Y cuando nos hablan de la influencia española, de lo que nos están hablando es de eso, ¿no? Sí, de esa raíz que viene principalmente de Medio Oriente y el norte de África también. Así que, pues ahí está, ¿no? El resultado, el son jarocho, ¿sí? El son huasteco, el son calentano, ¿sí? Que tiene muchísimo de africano, que tiene muchísimo de árabe, así como lo tiene de indígena también. ¿Te has aventado ya algún son? Sí, ¿verdad? También fuiste a algún fandango. Sí, claro. En algún momento sí. te convertiste también en como el rey del fandango. Bueno, no tanto. Ahí sí tomo mis reservas, ¿no? Porque creo que son celosos el de su asunto tradición. de la música tradicional es que es muy comunal, ¿no? Y tiene que ver con las familias. Y yo, la verdad, soy como escuché una vez decir a este Paco Ignacio Taibo, ¿no? Que decía, él dijo, yo soy de ese tipo de mexicano que es como un perro callejero, ¿no? Que es una mezcla ahí de quién sabe cuántas cosas. Yo no soy raza pura, ni vengo de la familia fulana, de tradición no sé qué. O sea, yo soy uno más, ¿no? De mezcla de quién sabe, 1000 razas. O como dice la canción de Jorge Drexler, ¿no? Soy un moro judío que vive entre los cristianos, ¿no? Pues así, ¿no? ¿Quién sabe qué soy, no? Soy una mezcla. Pero creo que la mayoría de los mexicanos somos eso, ¿no? Bueno, hoy Flavio Meneses, desde Colima para Michoacán y el mundo. Salud, vamos a hacer una pausa. Salud. Aquí, mientras seguimos en La Fogata, en la televisión pública de Michoacán. Flavio Meneses, aquí en La Fogata. A mí me gusta mucho este sonido, pero ¿qué te gusta más a ti? ¿La guitarra eléctrica, la electroacústica, el requinto? Supongo que son cosas distintas, pero ¿tú dónde te sientes más cómodo? Pues yo creo que disfruto la diversidad, ¿sabes? Así como que de repente me sumerjo demasiado en una cosa y el poder hacer un cambio y probar otro mundo me encanta, ¿no? Así como que me refresca. Pero yo creo que sí, mi primer amor siempre fue la guitarra eléctrica, ¿no? Nunca olvido así como esa emoción de pasar por las tiendas, ¿no? Cuando tenía como 15, 16 años, una casa de empeño y ver una guitarra eléctrica colgada y me quedaba ahí horas viendo y viendo hasta que por fin pude juntar dinero para poder comprar una así de... ¿A tu gusto? Super... No, claro, o sea, al principio uno compra lo que puede, ¿no? Y así, ¿no? Entonces, pero nunca se me va a olvidar esa emoción, ¿no? De estar viendo el instrumento y luego tenerlo en tus manos y decías, es que no puedo creer que ya lo tengo. ¿Cuánto te costó tu primera guitarra? Uy, no recuerdo, pero fue algo así como en aquel momento unos 600 pesos, 700 pesos, una eléctrica. Bueno, mi primer guitarra me la regaló mi abuelita, ¿no? Una acústica que tenía guardada, pero la primera guitarra eléctrica que yo soñaba y la veía así como unos 600 pesos, yo creo. Algo así.
y ahora hasta te has dado el gusto de pintar tu guitarra, sí, ¿no? claro. Y ¿tiene Sí. que ver con algo de moda o con No. esa necesidad de dejar así como tú dices, encontrar una voz propia, tener un instrumento totalmente Sí, personalizado? totalmente. A lo mejor lo que se ve, así como a la lejanía, es, por ejemplo, que modifico la apariencia, pero yo siempre en mis instrumentos, yo compro instrumentos como genéricos y los destripo y me pongo a experimentar siempre, porque tengo muy claro el sonido que quiero. Entonces, que cada que adquiero un instrumento me pongo a buscar y a buscar, cambiar componentes, hasta dar con ese sonido, porque yo recuerdo cuando comenzaba, de repente se mitificaban muchos ciertos instrumentos o guitarras, ¿no? Y creo que hubo una época en la que decían, las guitarras tales o tal marca. Y yo decía, ¿pero por qué? O sea, no hay algo mágico ni místico ahí, ¿no? O sea, hay una razón física de Claro. ser. Entonces, qué mejor que uno como músico sepa cuál es esa razón, ¿no? Y lo puedas manipular a tu gusto, ¿no? Entonces, yo ahí de repente me gusta jugarle al científico loco y andar experimentando en los instrumentos. Y hablando de Sí. sonido, ¿qué sonido te gusta? Guitarristas hablando, no sé, en el bolero, en el jazz, en la música mexicana. ¿Quiénes también? Pues tengo muchísimos, ¿no? Muchísimas influencias. Puedo dar como algunas referencias, ¿no? Como te comentaba, yo tengo la rutina de luego estar escuchando muchos discos, o trato de por lo menos estar escuchando un disco al día, y siempre trato de estar descubriendo nuevas músicas, ¿no? Tanto de ahora como de antes, ¿no? Alguien a quien siempre regreso definitivamente ha sido una de mis más grandes influencias es Pat Metheny, obviamente, ¿no? Que es uno de los músicos más prolíficos de los últimos tiempos, ¿no? Él definitivamente, pero hablando de música mexicana, pues hay un montón, ¿no? Siempre disfruto un montón escuchar a Cristóbal López, por ejemplo, ¿no? O sea, es alguien a quien admiro muchísimo. Esta semana estuve escuchando mucho a un grupo que les recomiendo. Les recomiendo, que se llama... Ay, Dios mío, no puede ser. Es que tengo una memoria. Déjame revisarlo, ¿no? Porque Bueno, es que vale la pena, de verdad. Probablemente son de Veracruz. Chéjere. Chéjere, No, claro, es que están claro. tremendos. Sí, Estuve sí. oyendo y dije, no, y a ellos los conocí porque toqué con su percusionista. Es un gran baterista, Marco Castro, que toca pues, en todos lados, ¿no? Ahí lo ves tocando con Gloria Trevi, pero toca con ellos. Y dije, a ver, vamos a escuchar Chéjere. Y me volaron la cabeza, dije, están tremendos, ¿no? Y O la sea, cantante es no, y increíble. sí, Yo la conocí en impresionante, Moon ¿no? Azul con un ensamble de voces Sí, femeninas, está ¿no? tremendo. Sí. Y esta semana estuve escuchando también mucho a Iván Lins. Claro. Es tremendo, ¿no? Sí. Y además ha sido un compositor también favorito de Eugenia León, ¿no? Sí, exacto. Sí, exacto, sí. Hablando, bueno, a eso ahora que sacas el teléfono, y bueno, esto, ¿no? ¿Cómo estamos conectados? Tú has sido un artista y un personaje que también en las redes sociales has generado opiniones, ¿no? Y eres muy querido, pero hay como un doble filo, ¿no? Porque uno se puede meter a tu vida personal o simplemente conocer lo que tú determinas. Y creo que siendo una generación, eres un hombre joven, ¿no? Aunque me parece que de alma vieja, Gracias. creo, ¿no? Por las pláticas que hemos tenido. Pero hablábamos ahorita antes de entrar a esta charla que las redes sociales tienen su onda para bien y para mal, ¿no? Totalmente, y precisamente por eso yo tengo mis políticas respecto al contenido que comparto, ¿no? Yo, por ejemplo, respeto muchísimo, hay personas que creo que sí tienen incluso autoridad, no sé si decir moral o intelectual, para expresar su voz, ¿no? Alguien quien definitivamente yo me quito el sombrero totalmente es, por ejemplo, Alex Mercado, que él sí usa las redes para expresar su opinión de una forma profunda y contundente, pero yo en lo personal sí tengo como regla personal no hacerlo, ¿no? Jamás polemizar ni expresar, porque aparte yo siempre he sido como un poco, no sé cuál es la palabra o la expresión, pero como que dudo a veces de que mi opinión pueda como importarle a alguien, ¿no? Digo, a ver, bueno, y eso es todo, sobre todo porque yo noto que el fenómeno de las redes se da por ahí, ¿sí? Como que ahora todo mundo piensa que su opinión es necesaria y urgente, ¿no? Y entonces apenas sucede algo y todos tienen que opinar, ¿no? Así, ¿no? Como si millones de personas tuvieran la autoridad moral para determinar lo que pasa, no sé,
no sé, digo, bueno, políticamente a lo mejor es válido y es necesario porque creo en la democracia, ¿no? Pero hay otro tipo de cosas en las que creo que a veces vale más guardar silencio, ¿no? Así, o al menos así lo creo yo, ¿no? Bueno, decía Humberto Eco, ¿no? Que ha hecho una horda de valientes, ¿no? Sí, exacto, ¿no? Y Humberto Eco lo dijo hace muchos años, bueno, no muchos, pero sí, antes, por ejemplo, de que proliferara este asunto de Facebook y Twitter y demás, dijo algo así como que las redes sociales han creado, perdón por la expresión, pero textualmente él así lo dijo, ¿no? Digo, es uno de los grandes filósofos del siglo XX, sí. Semiólogo, dijo, las redes sociales han generado una legión de idiotas, dice, y el problema es que antes, así como que el borracho del pueblo, al calor de las copas, opinaba sin dañar a la comunidad, pero ahora el problema es que las redes sociales le han dado el mismo peso de opinión a cualquier persona cualquier persona tiene el mismo peso de opinión que un premio Nobel, ¿no? Dice, y eso es peligrosísimo. Claro. ¿Sí? Así que precisamente por eso yo siempre me reservo mis opiniones. No quiero quedar o entrar así como dar lugar o cabida a entrar en ese nicho del que habla Humberto Eco. Bueno, así que mejor me caí. Para escuchar más las opiniones de Flavio Meneses está este espacio y las redes sociales para que sigan su música, sus conciertos, las fotografías de sus viajes, que no tienen que ver con algo personal, sino simplemente con registrar y dar continuidad a eso que también nos gusta conocer. Meternos un poquito en su vida y en lo que está viviendo el músico, el artista. Y bueno, Flavio, se nos ha terminado esta charla. Gracias por compartir. Vamos a escuchar un poco más de tu reciente disco, Provinciano, que además pues es bonito, pero tú eres un ciudadano del mundo, nos queda claro. Muchas gracias, Yasmín. Un gusto y un honor estar aquí contigo. Muchas gracias por la invitación. Gracias a ti. Gracias, Flavio Meneses. Con este último brindis agradezco tu presencia aquí en La Fogata y nos vemos muy pronto. Mil gracias a ti, Yasmín. Gracias, un gusto y un honor y sí, nos veremos pronto. Al calor de esta fogata agradecemos al equipo de producción. Les invitamos a acompañarnos en redes sociales, en todas las plataformas, esta televisión pública de Michoacán, llegando hasta sus hogares en esta producción La Fogata. Yasmín David les espera en la próxima emisión.
Sistema Michoacano de Radio y Televisión presentó